E, ni bula. Ni bula, ni bula. Ni bula vinaka na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na veitalanoa ena noqu ivatavata ni Talanoa with Doctor T. Na vanua cava ga ni sema tiko mai kina, keirau sa vakabula tiko yani vei kemuni kece sara. Au nuitaka ni makare tiko yani na domo ni veiwasei ena siga vinaka nikua. Sa donu, isa. Au marautaka na nomuni sema mai ena rua tiko na veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Eda na gade tiko i na vanua vakaturaga o Yale, e Kadavu, vaka tale ga kina na vanua vakaturaga o Namosi. Ena noda vanua mai Viti, ena mai talanoa tiko vei keda vakalekaleka sara o Master Kali Vunidilo, na gole o koya na nona lakolako ni vakadidike, ka na sema tiko mai o koya nikua ena nona farm mai Gasaudrau, mai Namosi, ena neirau na mai veiwaseitaka tiko eso na ulutaga bibi ka vinakata o koya me wasea yani vei keda, ena wasea tiko yani vakalalai, ena qai sureti tale mai o koya ena dua tale na gauna mai muri, me na qai mai tomana tale tiko na neirau veitalanoa. Ia me vaka ga na kena ivalavala vei kemuni na dau vakamuria tiko mai na noqu ivatavata, me vaka ni da na gole tiko ki Kadavu, Yale, ena siga vinaka nikua, eda na rogoca mada na nodratou sere na Vaga Drokadroka ni Saqani, Liwavi Au na Tokalau. Mu sa bula vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu vei iratou na vagadrokadroka ni Saqani ena totoka ni rogo ni sere oya, e? Vakabula sara tiko yani vei kemuni taucoko sara, vakatulou saka tiko ena vanua vakaturaga o Nacolase, ena ciwa na kena tikina. Au vakabula sara tiko ena veidela ni yavu taucoko sara ena noqu vanua mai Nacolase. Au vakavinavinaka ni soli na gauna me keirau na mai veitalanoa tiko kei Master Kali Vunidilo ena nona ma tiko mai vanua ena loma ni rua na macawa sa ora, ena nona lai tila tiko na nona vakadidike ni vuli torocake ena University mai Canterbury, mai New Zealand. Au na qai sureti Master Vunidilo me na vakabula mada yatu, me na rawa tale ga ni wasea vakalekaleka na nona porokaramu ni vuli e tila tiko ena gauna kea. Bula vinaka Master Kali. Ni bula vinaka, vuniwai Tarisi, ni bula vinaka na wekada o ni sema tiko mai ena yakavi ni siga vinaka nikua. Vakabibi o kemuni kece na noqu weka ena yasana vakaturaga o Kadavu, vakabibi vei iratou na noqu tauvu dredre na vanua vakaturaga o Yalo. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Lavo. Vakacava na draki ni vanua o sema tiko mai kina ena gauna oqo, e vakacava tu na draki ni se na qai donuya tiko ga qo na cagilaba levu o Ray? Ia, sa vinaka sara mai na draki, e cila katakata sara na siga nanoa, nikua e veisiga rugurugua tu. Vakabauta ni ka marautaki ni da rogoca tiko ni sa mai toso sara na cagilaba. Me toso yawa sara mai Viti ena ceva kei Kadavu. O, e vinaka. Au marautaka ni sega ni tarai kemuni na cagilaba. Au marau ni o ni sa yaco tale mai Viti Levu, sa qai cawiri mai na cagi, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara, Lavo. Keirau mada ga ni o vakamacalataki kemuni mada vei ira na vakarorogo. So beka vei ira na vakarorogo tiko mai qo era se qai raici kemuni vakadua. Io, matubula kece noqu weka ena, ia, na baba tokalau kei na baba ceva, na muana i cake kei na muana i ra, ni yanuyanu vakaturaga qo Kadavu, yanuyanu ni sautu dina sara. Era sautu na kena vanua, e sautu tale ga na kena tamata tabusaka yani. Ena yakavi nikua keirau mai ni dabe tiko ga vata na veitalanoa qo vei kemuni ni sega ni kilai, o yau na turaga ni Nabukebuke, turaga ni Namosi koro. Au qarava na noqu vuli kece ga ena koronivuli ga ena koro. Na Namosi Catholic Primary, au lade sara ena secondary school. Au dewa sara yani na koronivuli ni veivakarautaki na University ni Ceva. Au lai vakaotia mai kina noqu vuli. Na sa mai tauyavu sara na noqu vuvale. Keitou mani bibi sara me keitou gole na vanua vakaturaga o Aotearoa. Ena inaki tiko ga baleta na veisau ni noda rai kei na vakasama, ena kena qaravi eso na vakadidike titobu eda dau vakaweleweletaka tu na iTaukei. Vakabibi na italanoa eda dau kila tu ena noda vanua. Ia vaka me da sega ni da vakawalena tu ni talanoa qo sa matau tu ga vei keda. Koya mani dewa sara na igolegole ni vuli qo me keitou lai sema sara kei na University o Waikato. Oti ya keitou lai sa sema tiko na University of Canterbury, ni tiko mai kina na turaga levu qo o Sitiveni Ratuva. Na wekaqu mai na koro Naioti, ena tikina o Yale mai Kadavu. O koya me sema tiko kina na veitalanoa oqo kei Yale kei Kadavu raraba ena vuku ni sasaga ni vuli oqo ena koro ni vuku ni PhD, e? Ia, se na vuniwai ni koroi ni sasaga, e? O kila, de levu sara vei keda na iTaukei sa da toso tiko na gauna nikua. Da sa lai yacova yani na ivakatagedegede qo sa ra levu sara na wekada na veiyasai vuravura. Keitou sa tiko mai Hawaii, keitou sa toso sara qo i Amerika, i Australia, i New Zealand. Vei ira tale ga na wekada era tiko qo i Viti ena kena sagai na vuli. Baleta na vuli ena kauta mai na tiko vinaka. Ena rawarawa tale ga ni da vaqara na iwali ni ka eda dau sotava tu, baleta sa rarama na noda rai. Ena vuna keitou sa tiko mai na yabaki 20 vakacaca mai na tou tiko mai vavalagi, sa keitou sema tale tiko mai vanua. Baleta na rarama lailai sa lai kune ena vuku ni vuli. Na vuli titobu me kau mai, me mai wasei na veika e rawati me vakavotukanataki kina na yaga ni vuli. E so na gauna eda vuli ga me da vakaivola, da biuta na vanua da lako. Dua na rai keirau sa veitalanoataka tiko vakaveiwatini, na rai ni lesu tale mai. Era mai raica na wekada na yaga ni noda sasaga, baleta e vaka sa cavuta oti, au a susu ga ena koro, au vuli ga ena koro. Na veika kecekece au rawata na noqu vakanananu e tiko lesu tale, mo lesu tale mai noqu vanua i Nabukebuke meu mai yaga kina. Na, ka vinaka vakalevu sara Lavo na nomu wasea mai na nomu tubu cake mai na koro vakaturaga o Namosi Koro, ena yasana vakaturaga o Namosi, na nomu vuli ga mai na koro, susu ga mai na koro, dina ni tou sa mai tu ga i vavalagi, se tiko ga na nomu tatadra mo na lesu tale, lesu tale i Viti, mo na laki yaga tale ki na nomu vanua. Vinaka vakalevu Lavo na sasaga vakavuli, sasaga ni toso, daru na lade sara yani qo na nomu digitaka na nomu ulutaga ni vakadidike mai na University mai Canterbury, mai New Zealand. O a digitaka mada vakacava? Na digidigi oqo e yavutaki ena veitalanoa na parokaramu sara ga oqo. Na gauna e veitalanoataki tiko kina na 14 ni yasana e Viti, e veitauri toka e dua veimama na yabaki na veitalanoa oqo. Ena vuku ni veitalanoa oqo sa qai lai sema sara ena sema vanua ni veiwekani me vaka eda kila tu ena noda veiwekani e Viti, na veiwekani makawa. E sega ni veiwekani na yasana. Eda na ka au mai vakadikeva tiko ena vakadidike bibi oqo. E veiwekani ga na vanua. Na vanua makawa. Koya kevaka au vakasamataka tiko qo, o ira na wekada mai Kadavu, sa ra raici keimami kece qo na yasayasa vaka-Ra, wili kina o Ba, wili kina o Nadroga, o Ra, o Serua kei Namosi, me keimami veitauvutaki. E sega. Na veitauvutaki e tiko ga na vanua. Ena yasana vakaturaga o Kadavu, e veitauvutaki taudua ga se veiwekani dredre kei Nabukebuke, Namosi. Ia na vanua e yavutaki tiko mai kina na gauna e talanoataki kina, e talanoa kei Yale kei Namosi, era kaila na kai Yale na veiyasai vuravura. Ni sa bau dua na gauna balavu. Na italanoa oqo e sega ni bau volai vakadua, vuniwai Tarisi. E sega ni volai, sega ni dua e vakadidike, sega ni dua e vakasaga. E vaka tu ga me italanoa buli me da veidredrevakataka tu. Vakabibi o keitou ena yasana e Nabukebuke. Ia na gauna au sa lesu mai kina mai Yale, au sa qai raica na nodra taura vakabibi na veitalanoa oqo baleta e tiko e levu na kena ivakadinadina. Na kena se me vaka na matasere ya ratou laga toka ya, vakadrokadroka saka na Vono ni Matari. Ia. Au sa lai raica, au sa lai tara, au sa lai boica. E tokara sara. E tokara sara, e cula sara mai dua na noqu ikau salusalu vono na yacana. Ia. Au qai raica tiko ya ni vuli e sega ni ka wale ga me da vakayacora. Eda lai butuka, eda lai raica ira na wekada. Eda qai mai vakadinadina, oi, e sega wale ga ni ka ni talanoa. Ia, rawa mada ni wasea ga vakalekaleka, eso era na vakarorogo tiko mai qo, matai ni gauna me ra rogoca kina na veiwekani, e? Me vaka au sa lesu tale vei na ulutaga ni tukuna mai ya, e tiko na neimami veitauvutaki o Kadavu vata kei na veiyasana vaka o ni cavuta mai ya, e. Yasana o Ba, yasana o Ra, Nadroga, Serua vata kei Namosi. Ia, o rawa ni kaya tale ga Lavo, e tiko tale ga neimami dui veiwekani tale ga o keimami na kena vo, na vo ni cioleti kina, e. Tiko na nomudou veiwekani ga o Yale vata kei Namosi. Tiko tale ga neimami dui veiwekani tale ga o keimami tale ga na vo ni veiyasana tale ga, keimami tiko tale ga ena, sorry, na veitikina, o rawa ni kaya se veivanua, e. Taura mada na kena ivakaraitaki o na koro ga, dua ga na koro, Nukunuku. Eratou veitauvutaki eratou na veiwekani mai Vutia mai Rewa. Erau veitauvutaki ga rau na rua oqo. O ratou ga na lewe ni koro e rua na koro, Nukunuku kei Vutia. O ratou ga ratou veikilitaka tiko ga na cava na vuna ratou veitauvutaki kina, kei eratou vakaukauwataka tiko na veiwekani. Totoka dina, e? Ia oqo na nomu sa mai semata na veiwekani mai Yale ki Namosi. Na cava o digitaki Yale kina? Vei ira na vakarorogo tiko mai, so ra na kila na veiwekani cava mada e tiko mai Yale, Lavo? Na ulutaga sara ga ni vakasama o ni sa vakamacalataka tiko mai oqori, vunau Tarisi. Me vaka oqori na nodrau veiwekani o Nukunuku kei Vutia. Kei Vutia. E vaka sara ga ya. Na veitalanoa ni veiwekani e Namosi vata kei Yale, e kato ga ni veitalanoa. Na gauna daru mai dabe kina na veitalanoa ya, era sema mai na wekada mai Nabukebuke, na wekada mai Yale, na veiyasai vuravura. Ena nodra taleitaka me ra rogoca, baleta mo vakamacalataka oti ya, sa qai vakadua me dua me dabe ena mataqali vatavata vaqo, era sema mai kina na wekada na veiyasai vuravura me talanoataki kina na italanoa ya. Na gauna sa talanoataki kina, sa qai sema mai o Professor Stephen Ratuva. Sa qai tukuna o koya, baleta ni o cakava tiko na nomu vakadidike, vakacava mo dua tale na ikalawa se rua se tolu, mo lako mada mo lai taura na kena ivakadinadina, e dina na italanoa ya se sega. Sa koya qai da raica gona kina ya na yaga ni vuli torocake vaka oqo, eda lai kelia sara mai vakatitobu na yavu ni veiwekani ya. Baleta au vakasamataka mai Tavuki, e dau veitabani ca kei kemudou na tikina o Yale. Yawe. Yawe. E vaka sara tiko ya na veika kecekece eda, o yau sa qai taura dua na yasana ya. Mo lai raica mada ga, okay, na veiwekani cava mada, na cava mada na italanoa e rau kila tiko ga e rua na vanua oqo. Ia. Na vanua ga o Yale, na lima na koro, o Levuka, Naioti, o Rakiraki, o Nauciwai vata kei Gasele. Ia. Eratou tubu sara tu ga mai vei na koro ya. Eratou rai tiko mai Viti Levu. O ratou na koro ya vata kei na vanua ga o Nabukebuke. Ia na ka e talei kina na noqu lako, noqu lako mo lai, o na sega ni yaco kea, o na cegu mada kea. Vinaka. Vinaka. Me vaka na vei kemuni na vakarorogo tiko mai, au kila ni ratou na vakarorogo tiko mai na wekada mai Yale, mo bula, mo bula vinaka. Au vakabula tale ga vei iratou na Takona, Lavo, ena yasana vakaturaga o Namosi, e tiko na nodrau isema bibi na vanua ruarua oqo. Ia, au na tovolea mo na biuta yani na neirau video ka katoni ena loma ni rua na yabaki sa oti, ka vakamacalataki tiko kina na nodrau veiwekani oqo. Baleta ni lekaleka ga na neirau veitalanoa nikua kei Lavo, o koya na mai veitalanoataka ga vei keda nikua na nona gole ki Kadavu ena rua na macawa sa oti. Lavo, talanoataka mada na nomu igolegole ki Kadavu. Io, vinaka, sa mani tiko na vakanananu na yabaki sa oti, me vaka vei keda eda sasaga tiko na vakadidike meda lesu tale mai Viti, eda vuli tiko mai vavalagi, sa veisau vakalevu na matanitu. Na gauna oqo sa da mai waraka toka na veivakadonui ni permanent secretary ni tabana iTaukei, o Peter Tagicakibau, na wekaqu na turaga ni Vanua Levu. Sa qai mai solia na veivakadonui. E tolu na vanua, e rua na vanua veiwekani kei Nabukebuke. Au via me dikevi rau tiko ena rua na italanoa makawa. Dua o Namosi, Nabukebuke vata kei na tikina o Nuku. E dua na italanoa e tiko kea vata kei Nabukebuke kei na tikina o Yale. Ia. Koya, koya e mani vakavuna kina na, au mani cakava oti na noqu vakadidike, au vakatarogi ira, katona na nodra italanoa o ira na wekaqu i Namosi. Au lai katona na nodra italanoa na wekaqu ena yasana o Serua, vakabibi na tikina o Nuku. Sa mani yaco sara mai na madigi na yabaki qo meu gole sobu i Yale. Dua na ka na noqu marau, au vakarautaki au vakavinaka. ena veika vakavanua, ena sevusevu, na noqu lai vakayacora tiko na noqu boka. Qo e dua na ivalavala au lai raica mai kea na nodra rokova na wekada. Me vanua ni ratou tu vakamacalataka tiko vei au, vei keimami Kadavu, na boka e umana kina na ka kece. So, na boka e rawa ni kamunaga, e rawa ni dramu karasini, e rawa ni sulu, e rawa ni kena vakacabori e dua na yaqona me kena isevusevu, e? Ia, koya au vodo na waqa, lai kele vakalailai i Vunisea, lai sobu na pasidia i Vunisea. Sa qai mua sobu na waqa qo me lai kele Kavala. Me lai yaco i Kavala, sa qai vodo ena fiber, keitou sa qai lako mai na tobo Rakiraki. Yaco mai na tobo Rakiraki, au sega ni gole sara na koro turaga kei Yale. Na tikotiko mai Rakiraki. Au kaba cake ena koro veivatu qo na Ioti. Au vakavinavinakataka na nodra sasaga na turaga na Ioti o Professor Stephen Ratuva na kena vakailavotaki me caka na nodratou ikabakaba simedi. Ia, sa dua na sasaga levu au vakasamataka tiko vua na waitarisi. Vei kemuni na wekaqu mai Kadavu, ena nomuni sasaga mo ni gole yani Suva kei na nomuni lako mai. Ia. Au sega ni lako na vanua ya, keitou sa lai yaco ena koro, lai caka na sevusevu, kei na boka vei Tina Ioti ena nona itikotiko. Sa mani kerei sara na marama na watina. E vakawati tiko o Tina Ioti ena koro vakaturaga o Rakiraki, e marama ni Nabou. Me sa tekivuna sara o koya me dolava o koya na veitalanoa. Dua na ka na noqu marau. Baleta qai vica na marama qo au qai vakatarogi ira ena katokatoni oqo me ra ni rogo tale ga na domodra na marama. Totoka na nona italanoa. Ia. Oti ya na siga tarava au veitalanoa tale kei rua na turaga. Sa oti na vakasigalevu na siga tarava, keitou sa qai gole sobu na neitou lakolako vakaturaga i Rakiraki me keitou lai cakava na neitou boka vua na gone turaga na Tui Yale. Au vakavinavinaka vakalevu vua na turaga na Tui Yale, o Ratu Navitalai Litidamu, ena nona veiciqomi. E lai vakayacori sara i valenisoqo. Sa qai vakaiotaka o koya me sa caka na veitarotarogi, katoni eso na italanoa ena siga Vakaraubuka. Kei na siga Vakarauwai au sa qai lako mai mo mai veitalanoa kei Tui Yale. Au sa qai lakova na vanua o koya e katoni kina ni vakayacori kina na ivalu oqo. Na ivalu kei Namosi na nona kabakoro me kabati Yale. A, dina, e totoka vakaoti na raica na bibi ni vakadidike. Vakacava nomu tubu cake tiko mai Namosi? O sa bau rogoca mai na italanoa oqo, ko na nomu lai raica na kena ivakadinadina? E ka wale tu ga me ka ni veiwali. Me ra veiwalitaki tiko vaka o ira na wekada na marama ni Yale. Na marama ni Yale qo era marama totoka. E vaka tiko ya na kena veiwali, au sa qai tubu cake tiko mai, au sa qai kila. Oi, na veiwekani e tiko vei. Au rogoca sara ga vei noqu itubutubu ni rau talanoataka vei keitou ya. O Kadavu kece, kedatou na nodatou veitauvu, veiwekani voleka taudua kei Yale. O ira kece na wekada i Kadavu, eda kaci ga vei ira me wekada. Se weka, sa veitalanoataki tu nikua, e? Ia. Sa qai au mai rogoca tale so na veitalanoa, sa qai biubiu vata mai, au sa qai mai raica tiko na, ni keimami sota vata kei ira na wekeimami mai Yale. Au sa qai raica me caka tiko na kena veiwali se na kena veimarautaki ena vuku ni veiwekani sa tiko rawa, e? Veiwekani voleka. Ni keimami sota vata kei ira na keimami Dua na ka na neimami veimositi. E vaka ga era kai na bukebuke. Ni ra raici keimami, keimami vaka ga me keimami kai Yale. Ia na veimositi sa tiko rawa mai. O koya na vakadidike qo mo sa qai taura na cava na vu se na yavu ni veiwekani. A dina. Ia nomu sa qai gole yani na Ioti, vakabula tiko vei iratou kece na vuvale na Ratuva. Vuvale Steven Ratuva, vakabula sara tiko yani vei iratou, vakabula tale ga qo vei noqu yaca, Tarisi Vacala, bula vinaka yaca, vinaka vakalevu na sema mai, bula vinaka Tomasi Ratuva, bula Evelini Ratuva, mu sa bula vinaka na veiwekani, na vanua vakaturaga mai Yale, mu sema tiko mai na bogi vinaka ni levu. Lavo, na nomu sa qai yaco yani na Ioti, au sa lai toka i nomu sikova na veikorokoro kece i Yale. Na cava mada o raica ena nomu vakadidike? Io, e dua mada ga na ka, e sa bera niu raica, na italanoa mada ga au rogoca, e. Na talanoa mada ga na nodra vakamareqeta tu na kai Yale na italanoa oqo. Baleta sa bau dua na ka, e? Sa bau dua na ka, me dua na tikina lailai, me vakataki Yale, me vakadruka e dua na mataivalu vakaitamera, e kaba koro tu i Viti Levu qo, sega ni tawa i matana e dua na mataivalu. Ia, na mataivalu i Tinamosi ya. Qo, mo na qai tukuna qo, me ra rogoca kece. Na kai Viti kece ra vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Ia. E sega ni dua e kaba koro yani na Bukabuka. Sega vakadua. Ia. Na veivanua kece ga qo era tagica na mataivalu i Tinamosi. Me qai kaba koro yani ko i Yale. Me qai lai vakadrukai vei iratou na wekaqu mai Yale. Ia, e dua tani tale na level ni veitalanoa, e? Ia. Ia ko na vakadidike qo au sa qai raica kina na italanoa, ko italanoa tale tiko yani ke. Vata kei na vakamatailalai ko ratou taura tiko mai na wekaqu mai Yale. Ena koro taucoko sa vakamacalataki oti ya. Ia. Ena koro Levuka, o Naioti, o Rakiraki, vata kei na Uciwai. O ratou mai Gasele, na gauna ni valu ya, eratou sega ni vakaitavi kina na koro Gasele. Na cava na vuna? Au na qai vakamacalataka tale vakamalua, sega beka ni kena siga nikua. Vinaka, vinaka vakalevu. Dou bula, dou bula. Vinaka na veiwekani ni sema tiko mai. Donu vinaka, donu vinaka Taniela Seruvatu, io. Medremedre toka, medremedre o Gasele. Paku mada na sele, toso tiko mada o Levuka, na Naioti, Rakiraki vata kei na Uciwai. Vakabula sara tiko vei kemuni na noqu weka mai Yale. Io, na kena ivakadinadina ga, na siga Vakarauwai, ni sa keirau tauri tukutuku oti vei turaga na Tui Yale. E toka vaqo e dua na turaga, era toka vata kei ira na wekada na kai Nabou, na kai Naivibati, eratou rau lako vata mai vei keirau na rua na gone mai Naioti tu, io, ena mataqali o Vunisei, na mataqali vakaturaga, na koro ni Bati ya o Naioti, Vunisei na nodratou mataqali, o ratou Sitiveni Ratuva. O ratou vakavitacini. Vakabula tiko vei Tarisi, e sema tiko mai na yakavi nikua vei Tomasi, au vakavinavinaka vei Tomasi. Na neirau gole vata tu. Bula, bula vinaka weka, vinaka na veikauwaitaki. Io, na neitou lai dabe toka na siga, sega mo se bera tale toka vei Tomasi, mo vakaoti mada na noqu veitalanoa. O taroga sara dua na gone na Gasele, tau, au dua noqu kerekere. Io. Io, noqu se bera lako yani mo qai lai tu ya. Ira sa rogoca tu na yabaki kece sa oti. Era sa kila kece tu ira niu lako yani. Eratou lai rogoca mada ga mai na Roko na valavala ni yasana mai Kadavu. Io, and everybody was excited about this fascinating interaction i Namosi vata kei Yale. Io. Baleta ra kila kece tu ya na ivola vakarogorogo qo. Ni dua ga na mataivalu e vakadruka na mataivalu qo ni Tui Namosi. Io. So ira na kece kei Kadavu ra qai raici au ra sa kila. Au lako yani ya, au kaya sa tukuna, tau, dua noqu kerekere. E rawa mada niu vakatarogi kemuni ena vuku ni valu ka ko tau, vosoti au. O na turaga ni Gasele, keitou sega ni vakaitavi ena ivalu qori. Io. Na nona sauma ya, and it's very intriguing vei au, mo kila, tau, au kerekere. Baleta ni you were just observers, ni caka tiko na ivalu. E rawa ni o talanoa na cava dou raica, na cava e yaco tiko, na cava na tukutuku e yaco tiko, na se bera ni vakayacori na ivalu ya. Au a vinakati koya mo taroga. Sa qai vakamamasu sara ga koya me kua ni vakaitavi. Ia. Ia, o ratou na turaga ratou toka mai sara qo, sa taura tu katuvu na nodratou dredre. Ia, na nodratou, kila, just those interactions vei au. As a researcher, kila, e solia vei iko e levu tale na basaga ni ka mo vaqara. E? So what was happening before the war? Vakacava o ratou mai Naceva? Vakacava o ratou mai Nakasaleka? Vakacava o ratou mai Tavuki? Vakacava o ratou mai Ono? Kila? O sa qai raica kina na veiwekani sa sema makawa tu. Ena tikina qai mai wasewase i muri. Na wekani vanua sa sema rawa oti tu i Kadavu. And they got connections to Viti Levu. Sema mai Beqa. Sema i Namosi, vakasamataka ya. Sema i Rewa, sema i Bau. So na veika kecekece e sa ococi tu. Kei na isema vakaitamera i Toga vata kei Samoa. Io. So when you look at all those interactions, all those factors, o qai rawa kina vei iko mo talanoataka na italanoa qo vei au, na noqu raica tiko mada ga, na italanoa taudua qo can be a thesis on its own, mo vola taudua. I can probably write two, three or four books. Na ka kecekece e yaco tiko, e? Ia vakalailai ya, au lesu tale mada, au vakavinavinaka vei Thomas. Ia, vinaka vakalevu tau Thomas, io. Au qai lai yaco yani o Nawaqa sa veitaratara tiko mai o Sitiveni Ratuva. Ni keirau na lai sota vata kei Thomas. Au raica ga na itaba kei Thomas. Au sa keirau veitaratara ga, au kaya vei koya, i tau, au sa lai tiko vanua waqa. Qai lako yani koya na waqa, au sa tu makawa mai loma. Keirau sega ni sota na siga taucoko ya, na bogi taucoko ya. Me yacova na mataka ni mataka sa katakata na loma na waqa, au lako sara mai na draki cake. Au mai dabe toka kina, dua na bati ni waqa ya, au mai ravi toka kina. Vaqaqara moto masi, ko nodra raica ga mai sa raica sa kilai. Keirau mai sota sara kea. Ia. Keirau lako vata tu kei na noqu matanivanua qo Thomas. Sa tu oti tu mai na kena gauna mo drau na lai sala vata tu vakaveiwekani. Qai ira kece na wekada mai Yale, Kadavu, era kila na turaga, turaga yalomalua, turaga yalovinaka, ia. Au vakavinavinaka tale ga vei turaga ni koro mai Naioti, o Vairusi Ratuva, ia, na nodratou lai veimaroroi voli ena noqu tiko ena koro ni qaqa, na koro ni bati mai Naioti. Isa. Vei tale ga na gauna qo mo vakabula na vuvale nei Inosi na ga, ratou tiko voli qo i Amerika, kevaka ratou vakarorogo tiko mai, o Ana na ga, kei ratou na veitacini, sa gole tiko ena vakabula vei kemudou. Au marautaka tale ga ni rau a soli tukutuku tale ga vei kemuni Lavo me wasei tale ga na nodrau italanoa, e? E dina sara. Au lai tabaka tale ga na yavu ni Matavura, i tau o Inosi na ga, sa waraki kemuni tu mai tau, ni bula vinaka. Au vakavinavinaka ena vuku ni tukutuku ni solia mai, au vakavinavinaka tale ga vua na wekaqu qo o Waisea Veibataki Colata, na turaga ni Rakiraki, keirau a veitaratara tiko na noa nikua. Ena nona kere italanoa, meu tukuna vei ira ni mataka keirau na qai veitalanoa tiko. Vinaka vakalevu tau, vinaka vakalevu Inosi, na soli tukutuku mai. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Na nomu sa qai lai, ni o susu mai Namosi, sa rogoca tiko na kena italanoa, nomu tubu cake tiko mai, rogoca tiko na veisamei, e? Dou rogo vakawasoma me baleti Yale. Vakacava na nomu sa qai gole i Yale, mo rai lesu mai Namosi? Vakacava na italanoa o lai rogoca? E dua mada ga na ka, vuniwai Tenisi, na nodra rokova na wekada mai Yale na noqu cabe yani. E sega ni raica na dua na veisamei me vaka me caka tiko vei keitou, e? Ia, o ira era kaila ga mai, baleta ni keimami lai sota veivolekati me caka na veitalanoa, sa dua na ka na nodra vakarokoroko. Sa dua na ka na nodra, baleta ni o keda na veisamei, na ka wale ga e tiko i cake. Ia, na ka e umani tiko i ra na veirokovi sara ga. E na ka e raica keirau lai interview kei Ratu Navitalai Letidamu, na Tui Yale. Io, na nodra vakarokoroko ira, au sega ni vakamacalataka rawa. Vata kei iratou kece na turaga keitou veitalanoataka. Io. O Sailosi, o Manasa, keirau vakarorogo tiko mai na veitalanoa qo, au vakabula tiko yani vei rau. Au vakavinavinaka tiko yani vei rau. Au vakavinavinaka tale ga vata kei na wekaqu na matanitikina mai na uciwai, o ratou na Ravonu. Io. Nodratou lai talanoa tiko mai vei au, e? Ia na ka au lai raica. Io. Na noda veiwali ka kecekece, e mamare wale toka ga, e? Ia na vuku ni ka e vakayacori kea, o sa qai raica se dua na veirokovi levu e tiko, na veikilai, e? Ni ratou kaya sara ga, isa na wekaitou mai na bukabuka, qo na wekaitou ka dina. So na veika ya sa mai semata tu kina na vanua e rua qo, e? Na Bukebuke vata kei Yale. Kena ibalebale, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e, vei kemuni beka na se bera beka ni rogoca na italanoa makawa oqo, me vaka sa tukuna tiko qo Lavo, na mataivalu qaqa ni turaga na Tui Namosi ena gauna ya, se bera toka na gauna vakoloni ya, se daku ni kuila tauri ni kaya beka, e, mataivalu qaqa taudua e caca wiriwiri wavoki tiko e Viti Levu, e, na veivanua kece. Qai yaco yani Kadavu, o ratou qai lai druka. E, na kena italanoa matailalai, au sa kerea tiko yani vei kemuni na veiwekani ni qai sarava na noqu video makawa, sa katoni ena rua na yabaki sa oti. Au na qai tovolea Lavo mo na biuta cake mai na video ya, mai talanoataki tiko. Se ke tiko beka dua na wekamuni mai Yale ka nomuni itokani, me ra qai talanoa ga vei kemuni dua na nomuni tanoa lailai ni qai talanoa. Se vakacava Lavo? Dina sara ga, dina sara ga. Au lesu mai nikua vei vua na Vunivalu na turaga iTaukei, na Tui Namosi, o Ratu Suliano Matanitobu, au lai raici ira sara mai meu lai vakasuka lesu tale na itukutuku ni noqu sa lesu mai na vakadidike, niu lai tatau vei ira na nodra itukutuku e veivataloa. Ia. Era solia sara mai o ira vei au e dua na noqu ikaukau meu kauta tiko. Lesu mai nikua lai tukuna vei ira ena vuku ni noqu lesu mai, sa dua na ka nodra dredre, dredre na turaga Vunivalu. Ia. Na nodra dredrevaka tiko koya ni rai ga mai o koya ka ko vei au. Na cava mada ratou lai druka kina na mataivalu? Na cava mada ratou Dua na taro bibi sara ga na taro qori. Baleta gona na qaqa ni mataivalu qo, mataivalu qo sega ni druka. O ra ka vono mai Levuka. E dua ga na mataivalu e curumi Ovalau cake i Lovoni. Na mataivalu taudua ga e Namosi. E sega tale ni dua na mataivalu Viti e curu rawa kina. Ia. E moku ra ka vono kau sobu mai me mai biu Bau. Ia na ka e cakava, ia sa bera na gauna ni lotu ya. Vanua qaqa, vanua qaqa. Vanua qaqa na vanua Wailevu mai Lovoni. Io. Kila qai ni, ia na ka keirau veidredrevakitaka tiko kei na turaga Vunivalu, e? Au sa qai kaya, e Ratu. Au kila era vakatabuya o ira na tabu ni lako na mataivalu. E levu na ka era vakatatabutaka. O ratou na lala, ratou lako qo, dua na lala e kusurasura. Ratou vakatara kece ga na tabu. Sa totoka sara ga. Kena ibalebale Lavo na nomu vakadidike qo, o na vola na veika o laki sarava ena vanua ruarua e Namosi kei Kadavu? Io, au na vakaotia kina na veika au cakava tiko qo. Ia e levu tale na ka ena qai volai e muri. Io, e levu sara ga na ka au dara kana noqu. Au vakavinavinakataka na nodra tuvatuva na veivanua era vakarautaka na mataqali vuli vaka oqo. Mo biuta sara ga na nomu vanua, mo lako sara ga ena vanua e caka kina na vakadidike, mo rawa ni vakadinadinataka. Ia na ka e bibi kina na vakadidike oqo. Sega ni talanoa wale ga, na talanoa e tiko na kena ivakadinadina. Dua na ka bibi tale ga Lavo na yaca ni vanua, e? Na vaka na kena vakaperitania na place names, e? Ni o keda na itaukei ni vanua eda dau vakatoka yaca ena dua na vanua e vakaibalebale tiko na kena italanoa, e? Kena ibalebale o lai butuka sara ga ko rogoca na kena italanoa. Se vakacava? E dina sara ga. Au mai talanoa lesu vua na turaga Vunivalu nikua. Au qai talanoa tiko vei ira na turaga sa ra kila tiko mai, koya vaqo, i Ratu. E dua na vanua i kea e lai sa toka ga kina na yavu ni vale nikua. E lai davo kina na, bale kina na qaqa ni nona bukebuke e gole yani. Ia. Na kena italanoa, na yaca ni vanua e lai bale koto kina ya o Siciniwalu. Na gauna ya sa toka mai kina na dakai era koto mai na vavalagi. Eratou vagataka toka na wekadatou mai Yale. Na qaqa oqo, o koya sara ga e coba vaya walu na gasau. Na kena ikawalu sa qai bale. Ka na yaca ni vanua ya o Siciniwalu. Dua wale ga na ka eda vakaraitaka kina ya na kaukauwa tu vei ira na tukada e liu, e? Na kedra ibulibuli kei na nodra qaqa. Ia. E sega wale ga ya, e levu tale ga na vanua e levu era lauvana kina. Ya wale ga e dua na ka au vakadinadinataka kina na veitalanoa oqo. Sa tu ga na kena yavu au lai tabaka mai. Au lai raica na delana ko eratou lai suru mai kina na mataivalu. Ni viribai tu na mata ni koro Rakiraki me lai yaco na oti. Ia. Ia. Ko na ka ya au na qai vakamacalataka na kena ivakadinadina. Au lai sarava tu na vatu era viribaitaka na wekada ya. E voleka ni 8 ki na 10 na fiti na rewa i cake ni baba vatu oqo. Ni veitalanoataki na vanua o Yale me Kadavu era kila ni vanua veivatu. Oqo dua na vanua veivatu. Ko e qera tu na maqo na dela ni veivatu na serea. Oqo na vanua ni veimaqo. Ia, oso ga o Turaki. Ia, kevaka da raica, ni dau gole yani na vanua veivatu mai Namosi. Qai dau kidacala ratou na mataivalu Namosi ni wawa tale tu ga mai ratou na vanua ni veivatu. O koya gona ya na ka ya au lai kurabuitaka tiko, e. Na vanua ya e vatu wale ga. Na vanua ni teitei tiko sara delana. Na baba kece vakadua na vanua kece ya e vatu kece. Au lai raica sara tu na baravi mai Matari, vakalailai vanua rau mai sota kina kei Yale District School kei Rakiraki. Na cava beka na vatu era sa sisi mai na vanua e tuvatu kina na baba vatu, e. Ko na baba vatu ya ko sega ni dua e kabata rawa na baba vatu ya. Io. Na noqu rai tiko o yau na vuku tale ga ni veiwekani e tiko i Toga vata kei Samoa. Era na kauta mai so na vuku vaya, e? The kila vinaka so the Tongans, the stone masons, ira na kena dau na taya vata kei na tuvana na vatu, e? Eda vakadinadinataka ra sa cakava tu na gauna nikua na wekada mai Toga, mai Niusiladi. Caka na nodra bai mai vatu, ra kai Toga ra lai taya. Mai Hawaii, kena tu yabaki 5 mai Hawaii, Doctor T. Na Big Island. Na baba vata ya era tuvana ga e levu na wekada na kai Tonga se kai Samoa. Vaka ko raica tiko na veimaliwai e tiko kina ya, na baba vata ya sega ni qai tara na nona lako yani e Tui Namosi. Na baba vata ya e levu na ivalu sa vakayacori mai Yale. E sega ni kabai rawa kina Yale e dua mada ga vei ira. The defensive wall, e? Ka ke lako tu e dua na kai Namosi to be 7 feet tall, ena sega ni kabata rawa na baba vata ya, e? Da qai lai raica tu na kena ivovo sa tu. Ni lako tu na cagilaba, na uneune, na ka kece, sa qai talaraka tiko mai vakamalua na vatu. Da dau vakasamataka tale ga, Lavo, na veitalanoa makawa, e? Da dau raica na vuku ni valu, na kena yacana vakaperitania na military strategy, e? Vaka mada ga qo na ivalu e yaco tiko qo mai Ukraine, na ivalu e yaco tiko mai qo na Tokalau e Loma. Da vakasukara lesu tale mada na ivalu mai Viti, e? O ira na vuku vei ira na noda qase, ena nodra tuvana na ituvatuva, ni sa lako tiko mai dua na mataivalu, na cava me keitou cakava, e? Ia, sa ratou kila tiko mai Yale, sa ratou gole tiko mai qo ratou na mataivalu qaqa. Eratou sa na rogoca tu na kena irogorogo, e kuruseta tu na vanua kece o Kadavu. E sa donui ratou mai qo na madigi vei ratou na wekadatou mai Yale. Na ituvatuva cava eratou sa na tuvana, sa tu rawa na vatu. Ena tu tale tu so tale na nodratou strategy, na kena yacana vakaDavu, Lavo? Io, au qai lai rogoca tiko na veitalanoa vei ira na wekada era vakatarogi, au katoa na nodra italanoa. Ni sa tiko tale ga na yamata i vanua. Ni sa lako mai na kere ivalu mai Tavuki, ena vuku ni nodrau cakacaka vata kei na tikina o Naceva, sa qai gole na tabua ya. Ia, vakasamataka qo, na isema i Yale, o rau sema vata kei Bau. E? O Tavuki, e tiko na isema vata kei Rewa. Rewa rau veiwekani voleka kei Namosi. Namosi ga o Rewa, Rewa ga Namosi. Koya, koya au raica kina na vanua e lai sema kina, na kena lai vakadewataki kina na kerekere qo. Ia na vanua kece vakadewataki kina, tu kina na yamata vuni. Ia, ni qai lako tiko mai na mataivalu Tui Namosi, na ka ratou talanoataka na wekadatou mai Yale. Na intelligence kece ya, they already gathered all those information. They already knew what's coming. So sa ratou tuvana na nodratou ituvatuva to protect themselves. Right. Eratou sa kila tiko ga na, eratou sa kila tale tiko ga na meca e lako tiko mai qori. Amen. Na cava na kedratou imatemate. Eratou na lako tiko mai vua na cava. Na vanua cava eratou na mai kabata. Ia. So me vaka ga o ni cavuta na ivalu mai Ukraine, e sa sota ga na nodra, na vuku na qase vata kei na nodra vakayagataka na itukutuku e sa kilai rawa tiko mai vei iratou na meca, me kau mai me ra mai vakayagataka me ra tuvana, e? Sa na kena ula. Dina sara. E lako tale tu ga ni ratou vodo tu yani na nodratou waqa ni Viti. E ratou na viakana tu. E? Vica mada ga na italanoa ni valu au sa bau wilika e liu, ena vica noqu vakadidike. Au raica ni dua sara ga na strategy se distraction, eda rawa ni kaya military distraction, se strategy to distract the enemy is food. Kakana. E? E gauna ratou cuvara tiko na kedratou, ya sara ga sa lako mai na iwau. E? Bu, ratou moku. Se vakacava, Lavo? Na strategy cava tale o ni raica? E viakana ga ko e walokai tu, e lako mai vakayawa. E. O ratou na tiko voleka, baleta ratou kabai mai, o ratou tu vei ratou na ka kece, ratou kana tu, ratou tawa vinaka tu na kedratou, ratou wawa tu, o ratou na lako mai ya, walokai ruarua. Ia. Walokai na kete, e levu tale ga na ka ratou mai raica. Widru tu mai na loka ni matana-ratou. Ia. Ra qai raici ira na wekada na mai Kadavu, ira na marama ni Yale, au noqu raica tiko mada ga. Ni vosota na wekada na kai Yale ni sema tiko mai nikua. Niu lako i Levuka, au lako i Naioti, au lai yaco i Rakiraki, au raici na uciwai vata kei gasele, au sa raica ga kea na bulibuli ni kai Toga. Au sa raica ga kea na sema ni kai Samoa. So the Polynesian exchange in marriages, na ka kece ya, e sa form rawa tu for hundreds and hundreds of years ago. Ia? Na ka au sa raica, sa qai lako mai na Melanesian influence. Na vanua era gole mai kina, e? Ia, o ratou na wekada qo na ka ya, na ka au lai ga au raica. Dua mada ga na ka na noqu sarava tiko na tamata, niu lai tiko mada ga i Rakiraki. Au raica tiko na bulibuli ni kai Namosi, au sa lai raica kea so na kai Namosi. Sa dina. Wasea mada mai na nomu sa qai lai raica eso na wekamu, Lavo. Levu na kai Viti Levu, au lai raica. Au raica ratou toka na so na wekadatou sa wase tu na dra vakatoga. Ia. Na gauna qai lako kina na noqu vakatataro, sa ra qai tukutuku mai, io. O tukai keitou vakavica? E gole mai. So qo raica na isema kece ya vata kei na kila ka vata kei na vuku ya, e curuma tu na noda dra vata kei na noda nave. Io. Au vakasamataka tiko, so ni qai lako mai tiko mai dua na tamata mai, it's a prototype of this particular person. Ia? Ni vakasamataki keda, keda noda veitalanoa tu qo, na noda dra is not specifically e kai Viti ga. Sega. Veiwaki tu, e? Veiwaki tu, baleta na nodra veilakovi na noda qase i liu. Au mada ga, au vakasamataka tiko mada ga the Polynesian influence in Kadavu, au kaya via lailai beka mai Lau. Niu sarava tiko mada ga na koro kei na bulibuli ni tamata kei na irairai ni tamata, e? Ia, au, na ka ya au rawa niu raica rawa vata kei na veika au cavuta tiko mai ya, na strategy. Nodra sa lako tiko mai. E dua mada ga na vanua ya, ni vakasamataka ni talanoataka toka o turaga ni koro mai Naioti. Na italanoa e rogoca vei tukana qo. Kakua ni sa raica sa ra lako mai na drua. Na drua ni mataivalu i Tina Bukabuka me lako mai. Na gauna e lako mai kina dua na drua, era vakawaqara na sasa. Ra tekia. O ratou na tiko mai delana. O ira na tiko i baravi, na mataivalu sa qai raica me raica e vica na levu ni sasa e sa waqa tu mai cake. Me vakaraitaka na levu ni drua ratou sa raica sa lako mai. Io, o Namosi era sega ni dau ta drua. Se ra ta waqa, o keitou na kai colo. Kena ibalebale na drua e vakarautaki vei keitou. O cei era dau ta drua? O ira na wekada na Toga. O ira na wekada na Samoa. Era tiko i vei? Era tiko ena isema vakavanua o Tavuki vata kei Rewa. Raica? Kena ibalebale na baravi kece ya e tiko kina kila. Ira lako ga mai, vodo ko na waqa. Era soko mai vanua waqa o ira era kila na wasawasa. Yes. So niu semata so na ka vaya, da qai raica kina na iyaloyalo levu ni ka dina e yaco tiko ena vuku ni valu qo. Toka. Ka dina. Rogo, vaka ga da sa rai lalo tiko na nomuni talanoa tiko, Lavo. O kila se levu tale na ka au via wasea. E dina sara. No, au noqu lai dabe toka kea, keirau cabe cake, cabe cake kei Dia va na dua na delana ya. O Tomasi, isa, bula vinaka Tomasi Tau. Keirau lako na baravi na i Matari, na baravi nukunuku rairai vinaka. Keirau lai cauri sara mai na ucuna ya. Ucuna tiko mai liu tiko kina na ibulubulu makawa. Sa toso tiko mai na waitui. Ia sa lai tara sara na ibulubulu, e. Vata kei na vanua lai kaba mai kina na mataivalu. Mataivalu ena bukabuka. O lai duri tu sara na baravi, so na gauna o lai dabe tu, vakasamataka tu. Vaka na ka o ni cavuta ya, vuna waiteresi. Vaka ga na sara loyalo. And I was sitting there imagining na nodra lako mai na mataivalu. I was visualizing mo raica. E sa ratou raica yani tu baravi, o ratou na tuku mai delana, ratou sa waqa tu, dua na sasa. Rua, tolu, me lai yaco 10, 25 na sasa. Vakasamataka ya, 25 na drua ra lako tiko mai ya. Ke 25 na sasa. So qo vakasamataka na cava e yaco tu vei ira ni ra sa kila. 25 na drua. Io, iko kila vinaka dua vuna waiteresi. Dua na drua ya era ni tawani tu 200 ki na 300 na tamata. Na drua lelevu, e? Io. So, ia so na ka, I was just sitting and imagining what was happening, e? Niu raica tu na babavatu. Io. Niu raica tu na waiyako e lako mai Rakiraki, na waiyako era mate vakayauyau kina e levu na tamata. Sa dina. Isa, dua na ka ni tou na, keimami sa vakanuinui tu na kena na tabaki na nomu thesis, na noqu biuta cake tiko na nomu itaba ena nomu tiko voli mai Kadavu, sa dua na ka na nodra veitaratara mai e lelevu na gone ni yale, ra vasu yale, ra kerekere tiko mai, Doctor T, keitou kerea na nona thesis o Lavo. Au sa qai tukuna vei ira, isa, o koya se bera ni se lako tiko na nona field work, me na qai gole mai qo, me qai mai vola nona ivola, sa na qai taura ivola ena yabaki 2027. E vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vei kemuni na tara tale tiko ga mai ena vuku ni nona macala ni vakadidike. Ni nanamaki tiko na nona na vola o Lavo na nona vakadidike qo. Lavo? Io, vinaka vakalevu sara na veitokoni, au vakataleitaka na vatavata oqo, me talanoataki kina so na ka e sega ni dau umana tu na noda veitalanoataka na o keda na veiwekani qo, na bukabuka vata kei yale. Au vakabauta, au mada ga au Sitiveni Ratuva, Professor Sitiveni Ratuva, na noqu lesu mai ya, e vinakata sara ga me keirau veitalanoataka, me rogoca o koya na cava o lai raica mai. Au vakabauta e vaka tiko ga e levu na nanamaki, o yau mada ga, au namaka tiko mo vakaotia na veika au vola, mo tuvalaka vakavinaka, me matau, me rawa ni me rawa ni vakadewataki na itukutuku dina. E ya na ka e vauca tiko na vakadidike oqo. E levu na ka o rogoca, levu na itukutuku o rogoca. Ia na gauna sa lai biu vata kina, sa na biu vata ga na ka ga e dodonu me biu. Na itukutuku e dina, na itukutuku e vakadeitaki, na itukutuku e laurai na ka e sema kina, e? Me yavu kina ni veiwekani. E sa mai tiko na vanua e rua oqo, vanua e Tarisi. Isa, totoka, totoka sara ga. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, lelevu ra vakavinavinaka tiko mai qo Lavo na nodra taleitaka na nomu veiwasei nikua. O, keimami marautaka na nomu gole sara mo lai butuka na ka vakadinadinataka na vanua vakaturaga o Yale, na nomu rogoca tu ga mai na mosi na italanoa, nomu se cauravou lailai, na nomu sa mai cakava oqo na buli, o vodo na waqa, o lai sota kei Tomasi Ratuva, mo gole sara ga o lai kana, moce, marautaka na tiko vata kei iratou na veiwekani mai Yale, mo vakadeitaka kina na italanoa oqo. Totoka. E dina sara ga. Au lai raica tu dua tale na ka oqo, vanua e Tarisi, o na talanoataka ga vakalekaleka, sega ni balavu. Na vakananumi e tu mai Yale na cabe ni lotu. Au sa qai, au lai raica kina na vakananumi oqo, ni ra kaya tiko na wekada mai Yale, ena vuku ni lotu na kena kau e Yale, e sa qai lotu kece kina na yasana o Kadavu. Au wilika na itukutuku ya ena veitarogi vanua, ena itukutuku ni veitarogi vanua. Ia, ena me baleta na koro vakaturaga o cei qo, Rakiraki, ena yavusa o Naivibati kei Nabou. Au raica kina na italanoa ya. Eratou vakadinadinataka tale tiko ga na turaga ni Yale. Ni sa oti na ivalu ya, eratou sa qai veitalanoa na turaga ni Yale, sa ratou qai tukuna ratou, kevaka e rawa vei Nabukebuke na mataivalu tagane qaqa me biuta mai na nona vanua me lako mai ke, o keitou, keitou na lesu me lai, keitou lai kabata Nabukebuke. E ka dina qo, vanua e Tarisi. Na ivola ni veitarogi vanua ya. Eratou sa qai gole. Dina. Io. Nodratou lai gole qo, ratou lai lako sara vua na bati ni turaga Vunivalu mai Bau, o Ratu Varani mai Viwa. Io. Na gauna au sema tale wavoki tiko kina, sa qai matata mai, sa qai wilika so na ivola, sa qai raica kina na veika e, na ka e yaco tiko mai Bau na gauna ya. Na gauna e sa lotu oti kina o Ratu Varani, o Ratu Seru Cakobau sa bera ga ni lotu. Eda vakadinadinataka kece, keda kila na veitalanoa ni gauna makawa kei Viti. Sa qai gole yani o ratou na wekadatou mai Yale, me ratou sa lai tukuna vei iratou me tou sa na lai kabati na masu. Kena ibalebale rau na tovata ya o Yale vata kei Viwa vata kei Bau. Kei na vanua kece ra qali tu vakabau me ra lai valuta na matanitu, na vanua o Nabukebuke. Sa qai dua na ka e tukuna mai o Ratu Varani. Sa qai tukuna mai o Ratu Varani, vei kemudou na wekaqu, o dou gole mai Yale, e sa tiko tale vei oqo e dua na mataivalu e kaukauwa cake mai na mataivalu oqori. Sa qai tukuna o ratou na turaga ni Yale, na cava na mataivalu oqori? Sa qai vakaraitaka vei iratou na Kalou. Ka koya au sa lotu, au sa mai raica na Kalou oqo e kaukauwa cake mai na veikaukauwa kece ga ko da vaqara tu kina keda. Na iTaukei me vu ni noda kaukauwa. Sa ratou qai suka mai na turaga ni Yale. Sa qai lai toka ena loma ni koro Rakiraki, na koro vakaturaga oqo, na ivakananumi ni cabe ni lotu mai Yale, Kadavu. Eratou tukuna na wekadatou mai Yale, na gauna sa lotu ga kina o Yale, lotu kece o Kadavu. E sa qai tala mai o Ratu Varani na nona italatala na turaga ni Toga, o Talatala Paula Havea. Paula Havea sa qai caka lotu wavoki kece o koya ena tikina kei Yale me ra lotu. Mai na baba toka lotu coko, rogoca na kena italanoa, e lai cauri tale ga yani e so na veitikina ena baba ceva. E so na gone ni koro o Rakiraki era vakayacani tu vei Talatala Paula Havea. Au rogoca ga, au sega mada ni vakadeitaka ni lai bulu tiko o koya e dua na koro e volekati Daku ena baba toka lotu, e? E lai vakacegu tiko o koya. Ia. Levu tale na ka au rogoca na veivakalougatataki e yaco ni sa lai lotu e Yale. E vakadinadinataki sara ga ena levu ni gone era matataki Kadavu ena palimedi. Ia. O Ratu Sakeasi. Era gone era lako mai na tikina o Yale. Tikina lailai, lima ga na koro. Ia da raica toka na nodra bula kei na nodra gugumatua. De dina na veika era cavuta ya ena vuku ni sa mai veisau me ra mai qarava na Kalou. Au sa qai lai tukuna toka vei iratou na wekadatou mai Yale, Na Sepiteba qo au na lesu tale mai vanua Waitarisa. Au yalataka vei iratou, au na lesu tale yani mo lai tiko ena ivakananumi ya. Ena vuku ni sa lai tao mai Viwa ena ivalu me lai vakaicari mai na mosi, me sukavi kina na kaba koro ya, me lai kabati na bukabuke, me sa qai lesu mai kina. Nikua lai tukutuku sara vua na turaga na Vunivalu, na Tui Namosi, ena nodra tikotiko mai Navua. Au sa lai vakaraitaka vei ira. Au sa tukuna na itukutuku qo vei turaga ni koro mai Naioti, o Vairosi. Vakarorogo tale tiko ga mai qo o koya. Io. Au sa vakadewataka vua na itukutuku, me qai lai vakadewataka vei Ratu Navitalai Litidamu. Ni sa vakaio na Vunivalu, na vanua o Nabukebuke. Sa vakaio na Vunivalu na Tui Namosi me ra na gole yani na Sepiteba ena ivakananumi ena vanua vakaturaga o Yali, ena koro vakaturaga o Rakiraki. Io. Keirau lai veitalanoa nikua, dua na ka na luluvu na turaga Vunivalu. Luvuci ira na marau, era kila, isa, sa qai sema qo na vanua. Eda dau rogorogo tu ga na kena italanoa. Io. Vakavinavinaka o koya ena vuku ni veisiko. Au sa mai sureti ira, sa vakaio ira. Ena gole yani na vanua. Au tukuna vei Ratu, Ratu, qo ni soqo o Yali qo, ena stand still, ena duru vakadua o Kadavu. Io. Era nanamaka. Eratou na nanamaka kina tabana iTaukei, o ratou na Roko mai Vunisea. Kevaka ra vakarorogo tiko na wekada o Yali e Viti kei na veiyasai vuravura, ena sakure na vanua o Rakiraki ena siga ya. Me ra tiko kina. Au sa lai tabaka sara mai na valenilotu ena koro vakaturaga o Rakiraki. Io. Na vanua e dau vakayacori kina na lotu ni vakananumi. Vei au mada ga na noqu mai rogoca na itukutuku nikua, dua na ka noqu marau. Au marautaka ni talanoa qo e sega ni talanoa wale ga. E sa mai vakadeitaki me vakaio na turaga na Vunivalu na Tui Namosi. Sa qai tukuna mai o koya vei au me vakadewataka vei iratou na wekadatou mai Yali, vua na gone turaga na Tui Yali, o Ratu Navitalai Litidamu, me sa tukuni rawa yani me ratou kila me ra vakavakarau. Io. Lakolako qo sega ni lako wale ga na Tui Namosi, na lako yani na mataivalu kece i Tui Namosi. Ia na dua tani na kena irairai. A dina. Ke bale na waqa tale ga na sasa. Me ra namaki tu ga mai na marama kece ni Yali, au kerekere. Marama ga ni Yali. Totoka, totoka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Dou bula vinaka mai American Samoa. Daku Ifereimi Baledrokadroka. Bula vinaka tale ga mai Switzerland. O Taniela Seruvatu, dou bula vinaka na sema tiko mai Melevani, Luke, turaga Yanu, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Tupou Lahisi'i, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Vei kemuni kece na sema tiko mai, kamikamica dina na veitalanoa oqo, keirau sa na mai cava tiko oqo na neirau veitalanoa, oqo beka na part one, era dau kaya i Hollywood, to be continued, part two beka na macawa mai qo. Se vakacava Lavo? Qai laurai mada. Vei kemudou na wekai keitou mai Yale, mutu wawa tiko na macawa lako mai, na ikarua ni wasewase ni veitalanoa. Kevaka e so tiko na nodra taro, ni qai taro mai. Au vakavinavinaka tale ga vei kemuni na veiwasei tale tiko ga mai. O ni wasea tiko mai na ka o ni rogoca, na ka o ni kila. Totoka vakaoti, oya sara ga na yaga ni vatavata, noqu vatavata, na vatavata ni veitalanoa, na vatavata ni veiwasei. Na veitalanoa vaka oqo, me vakauqeti kemuni na vakarorogo tiko mai. Vei kemuni na vei 13 tale na yasana. Sa liu qo na yasana o Namosi. O ratou na gone ni Kadavu. Me o ni gole yani ena veiporokaramu ni vuli ena veiunivesiti, mo ni vola na nomuni talanoa. E? Totoka vakaoti, ke sa rawa vei Lavo me vola na nodratou italanoa na veiwekani makawa ni vanua vakaturaga o Nabukebuke kei na vanua vakaturaga o Yale. Na rawa tale ga vei kemuni na vakarorogo tiko mai mo ni vola tale ga na nomuni talanoa. Lavo, dua tale na nomuni vosa ni veivakadeitaki ni bera ni mai cava na daru veitalanoa. Vinaka, vunau mai Tarisi, au sega tale ni vakayadrati dua na ka, sa matata vinaka sara ga na veika o ni cavuta ya. Au a lai vakataroga mai na wekada ni dau kila o vuniwai Vaula Qereti, na noqu vakarorogo gole ni Yale, au lai katona mai na cava na nona rai o koya ena vuku ni talanoa e kila. Sa dua na ka na nona marautaka o koya me da vakauqeti sara ga na gone ni veiyasana se na gone ni veivanua e tiko na keda isema, me da kauta mai na veitalanoa vaka oqo me rawa kina na noda rawa ka vakavuli. Ia, mo kaya beka vavalagi, it's a very simple formula. To graduate with your qualification, o sa semata na vanua. Ia sara ga e dua na ka au sa mai raica qo. E sa gole ga ni rawa na vuli. E sa gole ga ni rawa na vuli. It's an outcome in itself, e? Dina sara. Ia. E vaka tiko ya na veika kece qo, e. Ka au via vakauqeti tiko yani vei keda na yakavi nikua. Ia, e sega ni dua na ka dredre e rawa ni veivakauqeti vei kemuni na veitalanoa oqo. Me na tomani tiko. Au vunau e Tarisi kerekere. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Vinaka vakalevu na nomu mai vakaitavi ena siga nikua. Kamikamica dina na veitalanoa vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Keirau vakavinavinaka tiko yani kei Lavo na nomuni rogoca tiko mai na veiwasei ni nona vakadidike, na nona gole yani na yasana o Kadavu, na vanua vakaturaga o Yale, totoka dina, na veivanua lai butuka, gole sara i Levuka, Naioti, Rakiraki, na Uciwai, vata kei Gasele. Totoka dina na nona lai semata mai na veiwekani, levu na veiwekani vaqo vaka keirau veitalanoataka tiko, eda dau rogoca tu ga, ia nikua sa ga me vakadinadinataka na nona, na veiwekani. Sa mai vakadeitaki tiko ena italanoa makawa ena veika e a yaco ena daku ni kuila. Sa mai sema tale oqo na veiwekani ena yabaki 2025 na vula o Sepiteba. Era na gole tale tiko yani oqo na veiwekani ena sota ena vuku ni soqo ni vakananumi ena vula o Sepiteba. Se bera vakadeitaki na tiki ni siga, ena qai wasei tale e dua na kena itukutuku matailalai ni bera na sota ena vula o Sepiteba. Keirau sa vakamoce tiko yani vei kemuni na veiwekani, gole tiko yani na vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara. Me yacova tale na gauna ka tarava, ni qai sema mai na 7 na kaloko ena gauna mai Viti na neirau talanoa tukuni vei ira na gone ena vanua vakaturaga o Vuya ena yasana o Bua. Vinaka vakalevu, ni sa moce toka. Vinaka Lavo. Vinaka.